Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naoa mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻi he efiafi ni, mou meʻa mai ki heʻetau polokalama anga maheni. Pea mo kimoutolu te mou maʻu e faingamālie ke mou mātaʻia ʻa e polokalama ko eni ʻi homou ngaahi taimi faingamālie. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou hanga ʻo mamataʻi mo vahevahe ʻetau polokalama ʻi he uike kotoa pē. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi pē, pea u lau e ngaahi kōmeni ʻoku mou fai mai heʻetau polokalama, pea ʻoku ʻounga ia kiate au e ngaahi fakalotolahi ʻoku mou fai mai. ʻI he efiafi ni kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au. Ko e hā ha kiʻi meʻa siʻi te u lave ki ai ʻi he pō ni, ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau ngaahi tohi ko ia ʻoku vaheʻi mai, ngaahi potu folofola ʻoku ke tau lau ʻi he uike ni, ʻa ia ko e ʻEta vahe 6 ki he vahe ko ia hono 11. Pea kimuʻa ke u lave ki he ngaahi vahe, ʻoku ou loto pē ke ʻomai pē ha toe fakamanatu kiate kitautolu, ʻo fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ia ʻo ʻetau mape mo ʻetau laukonga ʻo aʻu mai ko ia ki he ʻaho ni. Tau talanoa foki ki he kau Sēleti, ʻa ia naʻa nau nofo nautolu ia ʻi he fonua ko ia ʻi he noate, ʻa ia ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi hoʻo mape. ʻI he taimi ko ia naʻe ʻomai ai kinautolu ʻe he ʻOtua, pea mei he taua ko ia ʻo Pēpeli, ʻo hangē ko e lēsoni naʻa tau situʻa mei ai, naʻe fakafononga mai kinautolu pe tataki mai kinautolu ʻe he ʻOtua mei Pēpeli ke aʻu mai ki he matātahi, koeʻuhi ko e palōmesi naʻa ne ʻoange kiate kinautolu, te ne ʻave kinautolu ki he fonua ko ia, pe ko e kolo, pe ko e feituʻu ko ia ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Pea taimi ko ē naʻa nau fononga mai mei Pēpeli ko ē ki he matātahi, naʻa tau lave ai kuo ʻosi, naʻe ʻi ai e ngaahi vaitafe naʻe fiemaʻu ke nau kolosi ai. Pea naʻe tuʻutuʻuni leva ʻe he ʻOtua kia Sēleti mo hono tokoua ke faʻu ha ngaahi lafalafa, pe ko ha ngaahi vaka, ke nau kolosi ai. Ko e ngaahi vaitafe foki ko eni naʻe ʻikai ke pehē ia ke loloto fēfē, pea naʻe ʻikai ke mamaʻo fēfē ʻa e kolosi ia mei he kauvai ʻe taha ki he kauvai ʻe taha. Naʻe ʻikai foki ke pehē ke peauʻia ia pe matangi. Naʻe toka lelei pē ngaahi vai ia ko eni. Pea naʻe ʻikai ke tuʻo taha pē ngaahi vai naʻa nau kolosi ai. Ka naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo teuteuʻi e ongo tangata ko eni ke na poto he faʻu ko ia pe ko e foʻu vaka. Koeʻuhi ko e vaka ko ia te nau folau ai mei he matātahi ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Pea tau talanoa leva heʻenau aʻu mai ko ia ki he feituʻu ko ē naʻa nau kemi ai pe nau nofo ai he matātahi. ʻA ia kapau tonu ʻeku manatu, hangē naʻe fakahingoa ʻe he kau tangata ko eni, kāinga ʻo Sēleti, ʻa e feituʻu ko eni ko Molianikuma. Pea nau aʻu mai ko ē ki ai naʻa nau nofo ai he foʻi taʻu ʻe fā. Ko ʻenau nofo ko eni kamata ke nau lata nautolu. Ko hono ʻuhinga naʻe mahu e fonua, faingamālie ʻa e meʻa kotoa pē ki heʻenau nofo. Pea leva foʻi taimi ia naʻe fakataʻetaʻetokanga ʻa e kakai ko eni ke fai ha lotu mohu ki he ʻEiki. Pea hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo valokiʻi e tokoua ʻo Sēleti feʻunga mo e houa ʻe tolu, koeʻuhi ko ʻene ʻikai ke manatuʻi ia ʻi heʻenau nofo ko ia ʻi he feituʻu ko eni. Pea naʻe fekauʻi leva ke faʻu ko ia ʻa e ngaahi vaka pe ko e lafalafa ʻe valu. Pea hangē ko ē naʻa mou meaʻi heʻetau lēsoni kuo ʻosi, ʻa e taimi ko ia foʻi palopalema ʻe tolu naʻe fehangahangai ko ia mo Sēleti mo hono tokoua. ʻUluaki, ko e foʻi palopalema naʻa na fehangahangai mo ia, ko ha maama. ʻE anga fēfē ʻenau maama? Ko hono ua, ʻe anga fēfē ha fohe ʻuli? Ko hai ʻe fakaʻuli ke ʻave kinautolu mei he matātahi ko eni ki he fonua ʻo e talaʻofa? Pea ko hono tolu, ko ha ʻea ke nau mānava ʻaki. Pea hangē ko ē naʻa tau meaʻi, ʻo mou meaʻi he uike kuo ʻosi, naʻe tali ʻe he ʻEiki ia ʻa e foʻi fehuʻi hono tolu, kamata mei ai ʻene tali. Talaange leva ʻe he ʻEiki ia, te u ʻoatu ʻe au ʻa e tali ʻi he sitepu ki he sitepu, te u ʻoatu e taha, ua, tolu, fakasitepu e meʻa te u tala atu, ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ke ke muimui koe ki ai. Talaange leva ʻe he ʻEiki ki ai, fakaava ha foʻi matapā ʻi ʻolunga, pea fakaava mo ha taha ʻi lalo ʻi he vaka. Ko e foʻi fekau ia. Ko ʻene lava ia ko ē ke solova e palopalema ko ia ʻo e ʻea. Palopalema ko ia ko ē hono fika ua, naʻe kamata ʻene tali mei he fika tolu. Fika ua, talaange leva ʻe he ʻEiki ia, ʻoua te ke toe tokanga koe ki ai. Te u hanga ʻe au ia ʻo ʻave kimoutolu ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Pea he palopalema hono ʻuluaki, naʻe talaange leva ʻe he ʻEiki e foʻi fehuʻi ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku ke loto ke u fai maʻau ke ke maʻu ai ʻa e maama ko eni ʻoku ke kole mai kiate au? ʻA ia ko e fehuʻi naʻe talaange ʻe he ʻEiki ia ʻe Mahonilai Molianikuma, ko e hingoa e tokoua ko Sēleti. Fiemaʻu ia ke ke ʻalu koe ʻo fakakaukauʻi, fakatotoloʻi, fekumi, fai ho lelei taha ʻi he ngaahi meʻa ko ia mo e ngaahi lēkooti ʻoku ke ʻiloʻi ʻe tokoni ko ē kia koe. ʻOsi ko ia, pea ke toki haʻu leva ʻo ʻeke mai kiate au. Ko e lēsoni naʻa tau ako mei ai ʻi he uike kuo ʻosi, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tali pehē ʻa ʻetau ngaahi kole mo ʻetau ngaahi hū mo ʻetau tangi ko ia fakaʻaho ʻoku fai kiate ia ʻi he founga ʻe tolu ko eni. Ko hono ʻuhinga ia naʻe hanga ai ʻe Molonai ʻo hiki ʻa e ngaahi talanoa ko eni, naʻe sio mai ʻa Molonai ia ki hota ʻaho. Ko e ngaahi faingataʻa ko ē te ta fetaulaki mo ia, ko e taimi ko ē te ta ʻunuʻunu atu ai ki he ʻOtua, pea fai hake ʻeta kole, hanga ʻe taua ʻo ʻiloʻi mei he talanoa ko eni, ko e foʻi founga eni ʻe tolu ʻe fakahoko ai ʻa e tali te ne fai. ʻOku ʻi ai e taimi te ne hanga ia ʻo tala mai fakasitepu e meʻa ko ē ke ke fai ke solova ʻaki ho faingataʻaʻia. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku tala mai ki ai kia koe pea mo au, ʻoua te ke tokanga koe ki ai, te u hanga ʻo take care e meʻa ko ia. Te u tokangaʻi ia ʻe au. Te u fai ʻa e meʻa ʻoku ke loto ki ai. Pea ko e taimi leva, ʻa ia ko e taimi ʻoku lahi taha, ʻoku ne tala mai ʻe ia kia tautolu, ʻe Masiʻi Sinaua, ʻalu muʻa ʻo fakakaukauʻi. Kumi he ngaahi tohi, kumi he folofola, kumi he lea ʻa e kau palōfita moʻui, kumi he tohi fakahinohino, kumi he ngaahi tohi lelei kuo faʻu ʻe he kau tangata ʻatamaiʻia ʻo e moʻui ko eni. Pea ko e ʻosi ko ia hoʻo maʻu ko ē ʻa e foʻi fakakaukau lelei taha ʻoku ke pehē ʻe solova ʻaki hoʻo palopalema, pe ʻoku taha, pe ʻoku ua, pe ʻoku tolu, pea ke toki haʻu leva kiate au ʻo ke kole mai kiate au ʻa ʻeku tokoni. Pea kapau leva te u hanga ʻe au ʻo ʻafioʻi ko e meʻa ko ē ʻoku ke ʻomai ʻe sai ia kia koe mo ho fāmili, te u fakamāfanaʻi leva ho loto. Pea toe pehē leva ʻe he tangata ko ē ko ʻEletā Holland, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku tau lotu hake tautolu ko ē ki he ʻOtua, ki he langi, hangē ʻoku ʻi ai ha palasa ia ʻoku ne hanga ʻo taʻofi, pea ʻoku tau tungaki ai ʻa e lotu ko ia ʻoku tau fai. ʻOku tau moʻui angatonu pē kitautolu ia, tau tauhi pē ʻa e ngaahi fekau. Pehē leva he talanoa ʻa e tangata ko eni ko ʻEletā Holland, ʻoku ʻikai toe kehekehe mo haʻatau fononga atu he hala pea mangaua e foʻi hala ʻoku tau fononga ai. Meʻa ni te ke tuʻu pē ʻo ke talitali pē ʻi he mangaʻi hala ko eni, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, ke toki ʻalu atu ha taha ʻo tala atu kia koe e feituʻu ke ke ʻalu ai. ʻOku ʻuhinga e talanoa ʻa Holland ia, ke ke hanga ʻo fekumi ʻi he ngaahi folofola, lea ʻa e kau taki, mo e ngaahi maʻuʻanga tokoni, ko fē ia meʻa ʻoku lelei taha ko ia ke ke afe ʻo fai. Pea ke fai ia. Pea ke kātaki ai ʻi he tui mo e kole tāumaʻu. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo toki fakalahi atu ʻa hoʻo ʻilo, pea mo ho ivi mo ho mālohi, ko e ʻuhinga ke ke ikunaʻi ʻaki e palopalema ʻoku fepaki mo ia. Ko e vahe ʻuluaki ia, ua, pea mo e tolu ko ia ʻo ʻEta. Ko e vahe fā leva ia, ʻoku hanga leva ʻe Molonai ia ʻo ʻomai ʻene ngaahi fakakaukau fakaʻētita ia ʻaʻana, ʻo fekauʻaki mo e meʻa ko ē naʻa ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu. Vahe 5 leva ia ko e tohi ia naʻa ne fai ia kia Siosefa Sāmita. Naʻe sio mai ʻa Molonai ia kia Siosefa Sāmita. Ko e fakahinohino naʻa ne fai kiate ia ʻo fekauʻaki mo e founga ko ia ʻa hono ngāueʻaki, tokangaʻi mo hono fakafoki ʻo e ʻuʻui lauʻi peleti ko eni, ʻa ia naʻe ʻoange ki ai ke ne liliu mei ai ʻa e Tohi ʻa Molomona. ʻA ia kapau te tau hanga tautolu, ʻikai ke tau lau atu e vahe 4 mo e vahe 5, ka tau lau pē ʻe ʻuluaki, ua, tolu pea ono. Ko e hokohoko ia e foʻi talanoa ia. Ko e vahe 4 mo e vahe 5 ʻoku ui ʻe he kau tangata ʻatamai ia ko e interruptions. Pe ko e hangē ia ha kiʻi foʻi meʻa makehe ʻoku lave ki ai ʻa Molonai mei he foʻi talanoa, tau mavahe atu mei he foʻi talanoa. ʻA ia ʻoku ʻomai leva tautolu ki ai ʻi he vahe 6 ki he vahe 11, ko e tefito fakaoniu ia ko ē ʻo e laukonga ʻo e uike ni ʻoku pehē, ke fakangata ʻa e angahala. Ke fakangata. Ke ʻi ai ha taimi ʻoku ngata ai. ʻOku ʻikai ke pehē ke te moʻui ai pē he tōʻonga moʻui ko ia ʻo lele ai pē aʻu ki heʻete mate. Ko e fakakaukau mo e fakaʻamu ia, ke ʻi ai ha taimi ke fakangata ai. Pea ʻomai leva ʻe he laukonga ko ia ʻo e vahe 6 kiate kitautolu, ʻa ia ko ʻenau folau ia mei he matātahi ke ʻave kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻa ia te tau talanoa ko ē ki ai ʻi he pō ni. Ka kimuʻa ke u lave ki ai, te u hanga leva ʻo ʻoatu e ngaahi feituʻu ko ia naʻe tūʻuta ki ai ʻa e faʻahinga kakai kehekehe toko tolu naʻe haʻu ki he fonua ko eni. Tau ʻiloʻi ko e kau Sēleti naʻa nau haʻu kinautolu ia ʻo tūʻuta mai ki heni, he pehē ʻe he kau tangata sikola, ʻi he taʻu 2000 pe 2500 kimuʻa pea ʻaloʻi ʻa Kalaisi, ʻi he fonua ko ia ʻi he tafaʻaki noate. ʻOku ʻikai ke u maʻu ki he lea fakatonga pe ko e fakatokelau ia, pe ko e fakatonga. Pea tūʻuta foki ʻa e kau Muleki ia, haʻu nautolu ia ʻo nofo ʻi Seilahemala. ʻO hangē ko ē naʻa tau ako kimuʻa, he taimi naʻe fetukutuku mai e kau Nīfai, pe ko ʻenau hola mai ko ia pea mei he fonua ko ia naʻa nau tomuʻa nofo ai, pea kuo kapa kinautolu ʻe he kau Leimana. Naʻa nau hola mai ki Seilahemala, ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku nofo ai. ʻA ia ko e kau Muleki ia. Ko e haʻu leva ko ē ʻa Līhai ia mo hono fāmili, naʻa nau nofo leva nautolu he feituʻu ko ē ʻoku ʻiloa ko e tofiʻa, pe ko honau ʻuluaki tofiʻa, the land of the first inheritance. ʻA ia ko e feituʻu ia ʻoku ʻasi ai e tohi Tā ʻo Engeenga, naʻe nofo ai ʻa e kau ʻa Līhai mo hono fāmili. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻoatu ʻa e fanga kiʻi tafaʻaki ko eni he mape, ke tau hanga ʻiloʻi ʻa e feituʻu naʻe nofo ai, pea fefonongaʻaki holo ai ʻa e kulupu ʻe tolu ko eni. Te tau toʻo mai haʻatau lave ki he vahe 6 ko ia ʻo e tohi ko ia ʻa ʻEta. Pea ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻai atu mei heʻeku telefoni ʻa e tau laukonga ko ia. Te u ʻalu ki heʻeku laipeli, pea te u liliu leva ki he lea fakatonga, ʻa ia ʻoku ʻasi atu ko eni, pea te u ʻalu ki he ngaahi folofola, pea u ʻalu leva mei ai ki he Tohi ʻa Molomona, pea u sio leva ki he tohi ʻa ʻEta, pea te tau lau leva pē mei he vahe 6. Pehē he ngaahi kiʻi fakamatala ko ē ʻi ʻolunga pehē, ʻoku ʻave ʻa e ngaahi vaka lafalafa ʻa e kau Sēleti ʻe he matangi ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻOku fakafetaʻi ʻa e kakai ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene angalelei. ʻOku fili ʻa ʻOlaihā ko e tuʻi kiate kinautolu. ʻOku pekia ʻa Sēleti mo hono tokoua. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: Pea ko eni ko au Molonai ʻoku ou hoko atu ke ʻoatu ʻa e lēkooti ʻo Sēleti mo hono tokoua. Naʻa tau talanoa ki he vahe 4 mo e vahe 5, kiʻi mavahe ʻa Molonai ia mei he lēkooti. ʻA ia ko hono lolotonga ngāue ko ē ki ai ki hono ʻētitaʻi, pe ko hono abridge ko ia naʻe fai ʻe Molonai. Mavahe e 4 mo e 5, talamai leva ʻe Molonai he veesi ko eni, ko au eni ʻoku ou toe foki mai ke hoko atu ʻeku talanoa ʻo fekauʻaki mo e lēkooti ko ia ʻa e kau Sēleti. Hoko atu e fakamatala ʻa e veesi hono ua. He naʻe hoko ʻo pehē ʻi he hili hono teuteu ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi foʻi maka, naʻe ʻalu hake mo e toko ua ʻa Sēleti ki he moʻunga, naʻe ʻalu hifo ʻa e toko ua ʻa Sēleti mei he moʻunga, ʻosi hono teuteu ʻe he ʻEiki e foʻi maka ʻe 16 ko ia naʻa tau talanoa ki ai kuo ʻosi. ʻO ne tuku ʻa e ngaahi foʻi maka ʻi loto ʻi he ngaahi vahaʻa ʻi he vaka ʻa ia kuo teuteu. Ko e foʻi maka ʻe taha ʻi he muʻi vaka takitaha. Pea vakai, naʻa nau fakamaama ʻa e vaka. Ko e founga ko ē naʻe fakamaama ʻaki e vaka. Foʻi maka naʻe 16, vaka naʻe valu. Tuku e foʻi maka ʻe taha ʻi muʻa, foʻi maka ʻe taha ʻi mui. ʻO maamangia ai ʻa e folau ko eni. Manatuʻi ko e lau ʻa e veesi ia, naʻa tau lau he kuo ʻosi, naʻe ʻalu faka-Sēleti, ʻa e toko ua ʻa Sēleti ʻo fai hono lelei taha. ʻO ne hanga ʻai e kiʻi foʻi maka ko eni, foʻi maka ko eni ʻoku transparent, pe ʻoku ʻata hangē pē ha sioʻata, ʻo ko ʻene toki ʻomai leva ke ala ki ai ʻa e louhiʻi nima ʻo e ʻEiki, pe ko e toʻukupu ʻo e ʻEiki ʻo hangē naʻa tau talanoa ki ai ʻi he uike kuo ʻosi. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe pehē hono fakaulo ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi maka ʻi he fakapoʻuli, ke ulo ki he kakai tangata, mo e kakai fefine, mo e fānau, koeʻuhi ke ʻoua naʻa nau folau atu ʻi he ngaahi vai ʻi he fakapoʻuli. ʻOku mālie e talanoa ko eni, he ʻoku pehē foki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko au ko e maama mo e moʻoni mo e moʻui. Ko au ia. Pea he taimi naʻe ala mai ai ʻa e Tuʻi ʻo e Maama ki he ngaahi foʻi maka ko eni, ko e meʻa naʻe hoko, naʻe maamangia ʻa e maka ko eni. Pea talamai leva ʻe Molonai ia, ʻoku ʻikai ke fakangatangata ʻa e foʻi maka ia ko eni ki he toko ua pē ʻo Sēleti, pe ko e kāinga ʻo Sēleti. Talamai he veesi ia, ʻoku lava ke ulo e foʻi maama ia ko eni ki he kakai tangata, kakai fefine, mo e fānau, ʻa ia ko hono fakalea ʻe taha ki he kakai kotoa pē. ʻOku tau maʻu ʻe tautolu e faingamālie mo e totonu ke ulo mai e maama ʻa Sīsū Kalaisi, ke tau maamangia ai, ke ne hanga huluhulu hotau hala, ke ne hanga ʻo tataki ʻetau fononga. He ʻoku fakataipe ʻa e talanoa ia ko eni. ʻOku fakataipe ki heʻeta fononga ko ia he moʻui fakamatelie ko eni. Kapau te tau hanga fakahoa e talanoa e folau ko eni ki he folau mai ʻa Nīfai mo Līhai mo honau fāmili ki he fonua tatau ko ia e talaʻofa. Ka ʻoku hanga he talanoa ia ko eni ʻo fakamaliʻi ʻa e fononga naʻe fai ko ia ʻe he kāinga ʻo Sēleti ki he fononga ko ia ʻoku ta fai ʻi he moʻui ko eni. Kapau heʻikai ke ʻi ai ha foʻi maka, ʻa ia naʻe ala mai ki ai e toʻukupu ko ia ʻo e Tuʻi ʻo e Maama. Tā ko e fononga te ta fai ʻe taua, te ta fononga ʻi he fakapoʻuli. Hanga he ʻEiki ʻo ʻomai e maʻuʻanga maama ʻe ua kia koe pea mo au. Ne ʻomai e maama ko ia ʻo Kalaisi, pe ko hotau konisēnisi. ʻA ia ko e meʻaʻofa ia naʻe ʻoange ki he tangata mo e fefine mo e fānau kotoa pē kuo haʻu ki he moʻui ko eni. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke ngāueʻi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke te toe kole kita ki ai ke ʻomai. Naʻe ʻomai ia mo koe ʻi hoʻo haʻu ko ia ki he moʻui fakamatelie ko eni. Ko e maama leva ʻe taha, ʻi he taimi ko ē ʻoku ke tui fakatomala pea ke papitaiso ai, pea hilifaki e nima e kau tangata ʻoku nau maʻu ʻa e mafai ʻo e pule tapu, pe ko e pule, mafai fakaʻotua ko ia, pea foaki kiate koe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku hoko ʻa e ongo maʻuʻanga maama ʻe ua ko eni, ʻa ia ko naua ia ʻoku na fakaongoongo naua ia ki he Tuʻi ʻo e Maama, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Ke ne hanga fakamaamangiaʻi fakaʻaho ʻa ʻeta fononga. Tau sio ki he talanoa ko ē kia Līhai mo hono fāmili ia. Naʻa nau ngāueʻaki nautolu ia he kāpasa, ʻa ia naʻe ʻiloa ko e Liahona. Pea naʻe ngāue pehē ʻene kāpasa ia ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku nau talangataʻa ai pea nau hanu ai ki he ʻOtua, mo fai e ngaahi tōʻonga moʻui ʻoku ʻikai ke finangalo lelei ki ai pe hōifua ki ai e ʻOtua, pea ʻikai leva ke toe ngāue e kāpasa ia ko eni. Tuʻu maʻu ia. Ko ʻene tuʻu maʻu pē ʻoku tuʻu e fononga. He ʻoku ʻikai ke nau tapu ke nau ō ki fē ia. Kehe ia mei he taimi ko ia naʻe hanga ai ko ē ʻe he ʻOtua ia ʻo tataki mai e fānau ʻIsileli mei ʻIsipite. Naʻe pou ʻao ia he ʻaho pea pou maama ʻi he poʻuli, fai ʻaki hono tataki. Ko e talanoa ia ko eni, naʻe fekau ʻe he ʻEiki ke ʻai e ngaahi foʻi maama, pe ko e foʻi maka ko eni, ʻoku fai ki ai ʻeta talanoa. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē hili ʻenau teuteu ʻa e faʻahinga meʻakai kotoa pē koeʻuhi ke nau moʻui ai ʻi he funga vai, pea mo e meʻakai foki maʻa ʻenau ngaahi tākanga monumanu iiki, mo e ngaahi tākanga monumanu lalahi, mo e faʻahinga manu veʻe fā kotoa pē, pe monumanu pe manupuna ʻa ia te nau ʻave mo kinautolu, pea naʻe hoko ʻo pehē hili ʻenau fai ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē, naʻa nau heka leva ki honau ngaahi vaka pe lafalafa, ʻo tuku folau atu ki tahi, ʻo tuku atu ʻa ʻenau moʻui ki he ʻEiki ko honau ʻOtua. Fai ʻe nautolu ʻenau lelei taha, tokonaki e ngaahi meʻa ko ia ʻe fiemaʻu ki he fononga ko eni, pe ko e folau tahi ko eni. Pea maau ko ē ke nau ʻalu, pea toki pehē leva ʻe he veesi, konga fakaʻosi e veesi. Pea naʻa nau tuku atu ʻenau moʻui ki he ʻEiki. Naʻa nau falala ki he ʻOtua. Naʻa nau ʻiloʻi ko e koto laufānoa ʻa e folau ko eni ʻo kapau he ʻikai ke nau kau fakataha pea mo e ʻOtua. Kapau leva ʻoku ta fakahoa ʻa e talanoa ko eni ki heʻeta moʻui ko ia ʻataua ʻi māmani, fēfē leva ʻeta moʻui ʻi he kuonga fakaʻosi eni? Ko e kuonga eni hono ono ʻi he matatulutulu ko ia ʻo e kuonga hono fitu. ʻIkai ʻoku ta fiemaʻu ʻa e tokoni ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ni ʻo toe lahi ange ʻi ha taimi? Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ta fehangahangai kitaua mo ia ʻi he taʻu matuʻotuʻa ʻoku ta ʻi ai, pe he taimi ko ia ʻoku ta kei mali talavou ai, pe ko e taimi ko ē ʻoku ta kei tāutaha ai, fēfē nai ʻeta fānau? ʻOku nau fiemaʻu nai ke ta akoʻi kiate kinautolu ʻa e mahuʻinga ko ia ke ʻalu fakataha ʻa e ako fakaʻatamai mo e ngaahi meʻa fakalaumālie ko ia ʻa e ʻOtua, ke na potupotu tatau ʻi heʻene moʻui talu ʻene kei siʻi? Koeʻuhi ke lava ke fengāueʻaki ʻa e ʻatamai pea mo e ivi mo e mālohi ko ia ʻo e ʻOtua ʻi heʻenau moʻui. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he kakai ko eni. Tau fai hotau lelei taha ʻi he fononga ʻoku tau ʻi ai. Teuaki ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻaonga, ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke moʻui ai ʻa e fāmili. Pea ʻosi ko ia, pea tau tuku atu ki he ʻOtua ke ne taki ʻetau fononga. ʻI he veesi ko ena hoko ʻoku pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe tuku ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua ke angi ha fuʻu matangi fakamanavahē ʻi he funga ʻo e ngaahi vai, ki he feituʻu ʻo e fonua ʻo e talaʻofa, ko ia naʻe fepālekina ʻa kinautolu ʻi he ngaahi peau ʻo e tahi ʻe he matangi. Ko e founga ena naʻa ne talaange ko ē te ne hanga ʻo foheʻuliʻi ʻaki ʻa e folau vaka ko eni. Te ne hanga ʻo ifi, pe te ne hanga ʻo tukuange mai ʻa e ngaahi matangi ke ne hanga ʻo ifi kinautolu, pe puhiʻi kinautolu, pe tekeʻi kinautolu ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Neongo ʻa e fepālekina ʻa e ngaahi peau pea mo e ngaahi matangi. Hoko atu e veesi ko ia hono hoko. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe tuʻo lahi ʻenau ngalo hifo ʻi he ngaahi loloto ʻo e tahi koeʻuhi ko e ngaahi fuʻu peau lalahi naʻe lōmakiʻi ʻa kinautolu, pea mo e ngaahi fuʻu afā lalahi mo fakamanavahē ʻa ia naʻe fakatupu ʻe hono fuʻu mālohi ʻo e matangi. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi heʻenau ngalo hifo ʻi he moana, naʻe ʻikai ha vai ʻe faʻa maumauʻi ʻa kinautolu, he naʻe malu ʻa honau ngaahi vaka ʻo hangē ko ha ipu, pea naʻe malu foki ia ʻo hangē ko e ʻaʻake ʻa Noa, ko ia ʻi he lōmekina ʻo kinautolu ʻi he ngaahi vai lahi, naʻa nau tangi ki he ʻEiki, pea ne toʻo ʻo hake kinautolu ki ʻolunga ʻi he ngaahi vai. ʻIkai ke ngata ʻi he matangi mo e ngaahi peau ko eni, kae toe lalahi e ngaahi peau ko eni ke ne hanga ʻo lōmekina, fakangaloʻi hifo ʻa e ngaahi vaka ko eni ki lalo kilisitaha. Ko e talanoa ʻoku pehē, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha vai ia ʻe hū mai ki he ngaahi vaka ko eni, ke mama tokua e ngaahi vaka. Ko e ʻuhinga naʻe malu ia hangē ha ipu. Fēfē leva ʻeta fononga ko ia ʻataua ʻi he moʻui ko eni, ʻeta nofo fakafāmili? ʻOku malu nai ʻa ʻapi ʻo hangē ha ipu, ke ʻoua naʻa hūhū mama mai ʻa Sētane ki hotau ngaahi ʻapi, ʻo hūhū mama mai ʻi he ngaahi meʻa fakaʻilekitulōnika, ʻi he telefoni ʻa e fānau, pe ko e komipiuta ʻoku ngāueʻaki ʻe he fāmili? ʻOku tau hanga nai ʻo fakapapauʻi ke ʻoua lava ke hū mai e ngaahi vai ko eni? Pea ka ʻi ai ha taimi ʻoku lōmekina pea tau ʻamanaki ʻe kitautolu ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie, ngalingali te tau meleuku pea tau fulutāmakia ʻi he ngaahi peau ko ia ʻo e moʻui ko eni. Talamai leva ʻe he veesi hono hoko ē, hanga ʻe he ʻEiki ʻo toe ʻohake kinautolu ki he fukahi tahi. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau fengāueʻaki pea mo e ʻOtua ʻi he fononga ʻoku tau fai, ke hoko e ngaahi taimi ko ia ʻoku lava ke ala mai hono māfimafi ʻo hiki hake kitautolu. Hoko atu e veesi hoko, pea te u lau pē mo e ngaahi veesi ʻe niʻihi pea ʻoku ou pehē ʻoku tau feʻunga he vahe ono. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe ʻikai tuku ʻae ange ʻa e matangi ki he feituʻu ʻo e fonua ʻo e talaʻofa, lolotonga ʻenau ʻi he funga ʻo e ngaahi vai. Pea naʻe pehē ʻa hono tekeʻi atu kinautolu ʻe he matangi. Ka pehē ha taimi ʻe tuʻu ai e matangi ia. Fēfē leva e ngaahi matangi ko ē ʻoku ta fetaulaki mo ia? ʻOku ʻi ai ha taimi ʻoku tuʻu ai? ʻIkai. ʻOku haʻu ia heʻeta sio, ʻoku haʻu ia heʻeta fakakaukau, ʻoku haʻu ia he lea ʻoku ta fai, ʻoku haʻu ia heʻeta tōʻonga moʻui, ʻoku haʻu ia he ʻātakai, haʻu pē mo hota fāmili, haʻu mo hota kāinga, haʻu mo hota ngaahi kaungāmeʻa, haʻu mei he ngaahi uooti ʻoku ta kau ai, mo e kāingalotu ʻoku ta feohi mo nautolu. ʻOku haʻu mei ai e ngaahi matangi haʻahaʻa ia ko ē moʻui ko eni, ʻi he ngaahi founga kehekehe. Haʻu he ngaahi founga fakatuʻasino, haʻu he ngaahi founga fakaʻatamai, ʻoku haʻu he ngaahi founga fakaeloto, ʻoku haʻu he ngaahi founga fakaelaumālie. Ko e ngaahi matangi ʻoku ta fetaulaki mo ia. Ka ʻoku ʻomai he talanoa ia ko eni, ʻa e tuku hake ʻe he kakai ʻenau tui mo ʻenau falala ki he ʻOtua. Te u lau atu pē veesi fakaʻosi ko eni, pea ʻoku ou tui ʻoku feʻunga ʻa e vahe 6. Pea naʻa nau hiva ʻaki ʻa e ngaahi fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻio, naʻe hiva e tokoua ʻo Sēleti ʻaki ʻa e ngaahi fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ne fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻEiki hono kotoa ʻo e ʻaho, pea ʻi he hokosia ʻa e poʻuli naʻe ʻikai tuku ʻenau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Neongo naʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni ʻi honau ʻātakai, ka naʻe ʻikai ke tuku ʻenau hiva, ʻikai ke tuku ʻenau lotu, ʻikai ke tuku e fakalaulauloto, ʻikai ke tuku e tangi ko ia ki he ʻOtua ʻi he ʻaho pea mo e pō. Fēfē leva kitaua? ʻI he taimi ʻoku ta faingamālie ai, hangē ko e lau ʻa e folofola, ʻoku ta sītuʻa taua mei he ʻOtua. ʻAho ko ē ʻeta faingataʻaʻia ʻoku ta tau fā mai kiate ia. ʻOku totonu ke ta tau tofu pē ʻeta houngaʻia ʻi he ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ʻo ʻeta faingamālie, pea mo e ʻaho ko ia ʻo ʻeta tuʻutāmaki. Ko e fehuʻi leva kiate kimoutolu ʻe kāinga pē Siunuaki Nālalafu. ʻOku ou ʻiloʻi ʻe au ʻa e ngaahi peau mo e ngaahi matangi ʻoku tau fepaki mo ia. He ko e moʻui teuteuʻanga eni. He ʻikai ke nonga ia hangē ko e ngaahi vai ko ia, vaitafe naʻe kolosi ai ʻa e kau Sēleti ʻi kimuʻa ʻi heʻetau talanoa. Ko e feituʻu ʻoku tau nofo tautolu pau ke tau fepaki tautolu mo e tahi hou mo e matangi. ʻOku ʻikai ke tuʻu ia ha taimi. Ko e fehuʻi leva mo e fakakaukau fokotuʻu atu. Ko e hā leva e meʻa ʻoku totonu ke tau fai, ke tau fakaʻaongaʻi ʻa e talanoa mālie ko eni mo mahuʻinga ko eni ʻi he fononga ko ia ʻa Sēleti mo hono kāinga ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ke fai ʻetau lelei taha ke tau teuteuʻi kitautolu ʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, fakalaumālie, ngaahi koloa ʻo e moʻui, tau teuteuʻi kitautolu. Pea ʻosi ko ia pea tau falala ki he ʻEiki. Tau ako ke tau maʻu ʻene tokoni. Ke tau ngāue fakaʻaho mo ia. Koeʻuhi ko e taimi ko ē heʻikai ke malava ai hotau mālohi mo hotau ivi fakaetangata ʻo solova e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fepaki pea mo ia, ʻoku toki ala nima mai leva ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻetau feinga ke feʻunga mo taau ʻetau tauhi ʻene ngaahi fekau. Pea ne ʻomai leva e fakafiemālie, ne ʻomai leva e tali, ne ʻomai e nonga mo e melino ki heʻetau moʻui takitaha. Te u kole ke u fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ko ia hono ua ʻoku ou toʻo mai ke tau talanoa ki ai ʻi he efiafi ni. ʻOku pehē ai: Te u lava ʻo hoko ko ha taki anga faka-Kalaisi. ʻI he vahe 7 ki he vahe hono 11 ʻo e tohi ʻa ʻEta, ʻoku talanoaʻi ai ha toʻu tangata ʻe 20. Kapau naʻa ke hanga ʻo meaʻi ʻi he ʻEta vahe ʻuluaki, naʻe ʻomai ʻe Molonai ia ha tohi hoko ha toʻu tangata ia ʻe 30. Meia Sēleti kia ʻEta, ʻa ia ko e tauhi tohi fakamuimui ia, pe ko e palōfita fakamuimui ia ki he kau Sēleti. ʻI he vahe 7 ki he vahe 11, ʻoku ne toʻo mai leva e talanoa ki ha toʻu tangata ʻe 20. Manatuʻi ʻi he vahe ko ia hono 7 heʻenau aʻu ko ē ki he fonua ni, naʻe loto leva e tokoua Sēleti mo Sēleti ke ui ha fakataha ʻa e kāinga ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe Līhai heʻenau ʻi heni. Ke fai ha fakahinohino mo ha lea tuku ʻa e ongo tangata ko eni. ʻI he taimi naʻe kamata ai e fakataha ko eni, naʻe fakahā ʻe he kāinga ia ki he ongo tangataʻeiki ko eni, fiemaʻu nautolu ke ʻi ai ha taha ke hoko ko honau tuʻi. Naʻe ʻiloʻi lelei ʻe he ongo tangata ko eni ʻa e kovi ko ia mo e faingataʻa ko ia ʻe fepaki mo e kakai, koeʻuhi ko ha puleʻanga fakatuʻi. Hangē naʻa tau sio ki he hisitōlia ko ia ʻa ʻIsileli. Lolotonga pē hoko ʻa e palōfita ko e palōfita mo e tuʻi kiate kinautolu, ʻo aʻu mai ki he taimi ko Samuela, kuo talaange ʻe he kau ʻIsileli, fiemaʻu nautolu hanau tuʻi, loto nautolu ke nau fai tatau tokua mo e ngaahi puleʻanga ko ia ʻoku ʻātakaiʻi kinautolu. Naʻe talaange pē ʻe Samuela, meʻa tatau talaange ʻe he ongo tama ko eni ki he kau Sēleti. Ka naʻe loto pē ʻa e kakai ia. Pea ʻalu ko ē ʻa Samuela ki he ʻOtua, talaange leva ʻe he ʻOtua, ʻikai. Kumi koe hanau tuʻi. Hoko ai ʻa Saula ko e ʻuluaki tuʻi ia, hoko mai ʻa Tēvita, pea toki hoko mai ʻa Solomone. Ko e meʻa tatau naʻe kole ʻe he kau tama ko eni, talaange leva ʻe Sēleti mo hono tokoua, ʻi he taimi ko ē ʻe ʻi ai ko ē ha tuʻi ʻiate kimoutolu, te mou nofo haʻisia mo nofo pōpula, ʻo kapau heʻikai ke angatonu ʻa e tuʻi ko ia. Ka nau vili pē. ʻAi atu ki he fānau ko ia toko ua ʻa Sēleti, ʻikai ke fie tuʻi ha taha ia. Hoko mai ki he fānau ko ē ʻa Sēleti, pea loto ʻa e tama ko ena ko ʻOlaiha ke hoko ia ko e tuʻi ki he kau Sēleti. Heʻikai ke tau toe hanga tautolu ia ʻo lau fakakongokonga e ngaahi tuʻi ko eni. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke mahino kiate kitautolu, naʻe ʻi ai e ngaahi tuʻi ʻiate kinautolu naʻa nau manavahē ʻOtua, naʻa nau tauhi ʻOtua, naʻa nau talangofua ki he ngaahi fono mo e ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻOtua. Pea he taimi naʻa nau fai pehē ʻa e kau taki ko eni, fakapuleʻanga ko eni mo e kau tuʻi ko eni, ko e meʻa leva naʻe hoko ki he kakai, naʻa nau tuʻumālie ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui. Makatuʻunga pē ʻi he pule totonu ʻa e tama ko eni, tuʻi ʻe taha. Taimi ko ē ʻoku hoko mai e tuʻi ko ia ʻoku fai angahala, ʻa e tuʻi angakovi, ʻa e tuʻi ʻoku ʻikai ke tui ʻOtua, ʻoku mamahi tokua ʻa e kakai ia. Faingataʻaʻia ʻa e kakai ia. Mafasia ʻa e kakai ia. Koeʻuhi ko ha taha ʻoku pule, pe tuʻi pe taki ʻoku taʻetotonu. Ko ia te tau talanoa leva, ko e hā e meʻa te tau fai ʻe kitautolu ke tau hoko ai ko ha tangata mo ha fefine, pe ko ha takimuʻa ʻi ha kautaha lotu ʻoku taki pea ʻulungaanga faka-Kalaisi. Tohi Maʻake vahe 10 veesi 42 ki he 45 ʻoku pehē ai: Ka naʻe ui ʻakinautolu ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻOku mou ʻilo ko kinautolu kuo fakanofo ko e ʻeiki ʻo e Senitaile, ʻoku nau faʻa puleʻi ʻakinautolu. Pea ko honau houʻeiki, ʻoku nau fai faʻiteliha kiate kinautolu. Hanga he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e tōʻonga pule, pe ko e tōʻonga taki ko ia, naʻe ngāueʻaki ʻe he kau tangata ko ia ʻi hono taimi. ʻIkai ke ngata he kau tangata ʻoku taki, kau houʻeiki. Pehē leva ʻEiki ia, ʻoku nau pule faʻiteliha pē. ʻOku nau taki fakatikitato pē. ʻOku nau fai pē ʻe nautolu ia ʻa e meʻa ʻoku nau loto ko ē ki ai. Pea talaange leva ʻe he ʻEiki ia, ʻi he fakamatala ko ē naʻa ne fai ʻo pehē, ka ʻe ʻikai ke pehē ʻiate kimoutolu. Talaange ʻEiki, mou sio ki he niʻihi ko eni, ʻikai ke u loto au ke mou pehē. Ko e kau ʻaposetolo kimoutolu. Ko kimoutolu te mou tataki e kāingalotu hili ʻeku ʻalu hake ʻaku ki he langi. Ko e faʻahinga ʻulungaanga fakatakimuʻa ia, ʻoku ʻikai te u fiemaʻu au ke hā meiate kimoutolu. Te u akoʻi leva kiate kimoutolu ʻa e ʻulungaanga fakatakimuʻa ko ia, ʻoku loto ke mou ngāueʻaki, ʻi he hili ko ia ʻeku mavahe. Talaange leva ʻEiki ia, ka ko ia ʻoku loto ke lahi ʻiate kimoutolu, ke hoko ia ko homou tauhi. Ko e faikehekehe ia ʻo e taki ko ē ʻa e māmani, fakamāmani, mo e taki fakalangi. Kapau ke holi koe ke ke hoko ko e lahi. Kapau te fakatātā, he anga ʻetau nofo fakafāmili. Tau haʻu mei he fonua motuʻa, tau ʻilo ʻe tautolu e talatukufakaholo mo e lao. Mo e feituʻu naʻe lalanga ʻaki tautolu ʻi heʻetau ʻulungaanga fakatonga. Ko e foha lahi, ko ia ia ʻoku ne maʻu ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻa e tamai pea mo e faʻē. Tala mai leva ʻe he ʻEiki ia heni, ko e hā e tōʻonga moʻui totonu ke fai ʻe he lahi? Ko e tamai pea mo e faʻē ʻoku na fakatau-taki ki he fāmili. ʻOku ʻikai ke pehē ke taki pē taha. ʻOku mālie e fāmili ia, he ko hono ʻuhinga ko e foʻi taki ʻoku ua. ʻOku totonu ke toe lelei ange ʻa e nofo mo e ngāue fakataha e fāmili ia, he ʻoku ua ʻa e ongo taki. Pea toe ʻi ai leva mo e kau tokoni ia kia naua. ʻE ko e kau tokoni ko ia ko e fānau. ʻI heʻetau haʻu ki heʻetau nofo fakasiasi, kapau te tau talanoa ki he palesiteni ʻo e Fineʻofa, ko ia mo hono ongo tokoni, ko e kau taki ia ki he kakai fefine ko ia ʻi he houalotu Fineʻofa. Pea ko e taki ko ia ʻoku tala mai ko ē he ʻEiki, ko e tōʻonga moʻui totonu ke nau fai, ke ʻoua naʻa nau pule faʻiteliha pē. Kamata pē mei ʻapi, mei he tamai mo e faʻē. Pe ʻe pule faʻiteliha tamai ia hangē ʻoku māʻulalo e faʻē ia, pe ko e uaifi ia ki he husepāniti, hangē eni ia ʻoku pule finemotuʻa, ʻikai. ʻOku na luelue fakataha pē, na feongoongoi, na fealeaʻaki, na fetokoniʻaki, na loto taha he tuʻutuʻuni ko ia ʻoku na fai. Pea tala mai leva ʻe he ʻEiki ia, ko koe ko ē te ke hoko ko e lahi, hoko ko e tauhi. ʻOku kau e tafoki ko ē ʻa e lahi, ko e foʻi lea ko e condescension, lea fakapilitānia. Naʻe haʻu e ʻEiki mei hono nofoʻanga fakatuʻi, naʻa ne hifo ki he māʻulalo taha, ke ne hoko ko e sīpinga ʻo e ʻulungaanga fakatakimuʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he efiafi ni. Ke ke hoko koe ko e tauhi. ʻOua te ke fakafuofua lahi koe ke tauhi koe ʻe ho fanga kiʻi tehina, pe ho fanga kiʻi tuongaʻane mo e tuofefine. Pe te ke fuofua lahi koe ke tauhi koe he kāingalotu, ke ʻoatu e meʻa lelei taha maʻau. ʻIkai ko e fakakaukau ia. Te ke ʻalu hifo koe ʻo hoko ko e tauhi. Pea toe hoko atu e lau ko ē ʻa e ʻEiki he veesi hono 44. Pea ko ia ʻiate kimoutolu ʻoku loto ke ʻeiki, ke hoko ia ko e tamaioʻeiki ʻamoutolu kotoa pē. Ko e toe ʻulungaanga ko ē ʻo e takimuʻa ko ē faka-Kalaisi, ko e ʻulungaanga ʻo ha taha ʻoku anga fakasevāniti ke tauhi ki ha niʻihi kehe. Hanga he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi ʻulungaanga ʻe ua ʻi he lea ko eni ʻi he tohi ʻa Maʻake. ʻO fekauʻaki mo e natula mo e tōʻonga moʻui ʻo ha taha ʻoku holi pe uiuiʻi ke hoko ko ha takimuʻa. Kamata pē mei ʻapi ʻo ʻalu ai ki ʻapisiasi, ʻi he nofo faka-community, ʻi he nofo fakafonua, ʻi he tafaʻaki fakapolitikale. ʻOku ʻikai ke pehē ko e ʻulungaanga ē mo e natula ko eni fakatakimuʻa ko eni, ʻoku fakangatangata pē ia ki ʻapi mo ʻapisiasi. ʻIkai. ʻOku ope atu ia ki he ngaahi arena mo e ngaahi malaʻe kehekehe kotoa pē ʻo e moʻui. ʻA ia ko e foʻi ʻulungaanga ʻe ua ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki, ko e hoko ko e tauhi, pea mo e hoko ko e sevāniti. Hoko leva e lau e veesi 45. He naʻe ʻikai ke haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata ke tauhi, ke tauhia ia, ka ke tauhi, pea ke foaki ʻene moʻui ko e huhuʻi ʻo e tokolahi. Ko e meʻa naʻe hā ʻe he ʻEiki ia. Naʻa ne ʻiloʻi lelei pē ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Te ne lava pē ʻo lea ki he maka ke hoko ko e mā. Te ne lava pē ʻo liliu e ngaahi ʻelemēniti ʻo e moʻui ko eni. Ka naʻe haʻu ia ʻo ne hoko ko e tauhi, pea mo e sevāniti ki he kakai kotoa pē. Tokāteline mo e Fuakava vahe 98 veesi 9 mo e 10, ʻa ia ʻoku ou ʻomai mei he Fuakava Foʻou ʻo aʻu mai ki hotau taimi. Fakahā naʻe fai ko ē kia Siosefa Sāmita. Ka neongo ia, ko e taimi ʻoku pule ai ʻa e kau fai angahala, ʻoku tangi ʻa e kakai. Ko ia ʻoku totonu ke kumi faivelenga ki he kau tangata angatonu mo e kau fefine, mo anga fakapotopoto, pea ʻoku totonu ke mou tokanga ke poupouʻi hake ʻa e kau tangata angalelei, mo e kau fefine angalelei, mo anga fakapotopoto, ka ʻikai pea ʻilonga ha meʻa ʻoku siʻi hifo ʻi he ngaahi meʻa ni, ʻoku tupu ia pea mei he kovi. Talanoa leva e ʻEiki ki hotau fatongia ko ia ko e citizen, pe ko e tangataʻi fonua, ʻo e fonua kotoa pē. ʻI he taimi ko ia ʻoku tau hanga ai ʻo fili ʻa hotau kau taki fakapolitikale. ʻA ia naʻa tau toki situʻa ko ē mei ai ʻi ʻAmelika ni. Fiemaʻu ke tau hanga ʻo fakatotoloʻi ʻa e tokotaha ko ia. Kumi ki hono ʻulungaanga. Ko e hā hono puipuituʻa ʻo e tangata ko eni ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui. Ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo taukaveʻi. ʻE tokoni ia kia koe pea mo au, ʻe tokoni fakalūkufua ia ki he kakai hono kotoa, pe ko ha niʻihi tokosiʻi pē ʻe ʻaonga kiate kinautolu ʻa e ngāue ʻoku ne fai, pe ko e fakakaukau ʻoku ne fokotuʻu mai. He ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki ia, kapau te tau taʻetokanga, kae ui mai ha niʻihi, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau feʻunga mo e ngaahi tuʻunga mo e ngaahi fakatakimuʻa ko eni, ko e hā e meʻa ʻe hoko kia koe pea mo au? Te ta faingataʻaʻia fakaʻekonōmika, te ta faingataʻaʻia fakapaʻanga, te ta faingataʻaʻia fakameʻakai, te ta faingataʻaʻia fakapenisini. Ko e hā e ngaahi faingataʻaʻia ʻo e moʻui ʻe hoko ia ʻi he taimi ʻoku hoko ai ha niʻihi ko e kau taki ʻoku ʻikai ke nau angatonu. Ko e kole ia ʻoku ʻomai ko ē mo e fakahā naʻe fai ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita. Ko e fehuʻi leva te u ʻoatu ko ē kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni. Ko e hā leva e ngaahi meʻa te tau fai ʻe tautolu ke tau hoko ai ko e kau takimuʻa ʻoku ʻulungaanga faka-Kalaisi? ʻOku ou toʻo mai leva e tali mei he tohi fakahinohino fakalūkufua ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻi he vahe ko ia hono 4. Pea neongo ko e ngaahi ʻulungaanga ko eni fakataumuʻa ia ki he kau taki ko ia ʻi hono siasi, kae lava ke tau hanga ʻo apply ia, pe fakaʻaongaʻi ia ʻi heʻetau hoko ko ia ko e tamai mo e faʻē ʻi hotau fāmili, ʻi heʻetau hoko ha taki ʻi he community ʻoku tau nofo ai, ʻi heʻetau hoko ha taki ʻi he fonua ʻoku tau nofo ai, fakapolitikale. ʻA ia ʻoku ʻaonga ia ki he kakai kotoa pē, kau ʻōfisa kolo, kau pule fakavahe, kau fakafofonga Fale Alea, kau fakafofonga ʻAmelika ni ki he puleʻanga, kakai ʻoku nau mēmipa ʻi he city council ko ia ʻo e fonua ʻoku mau nofo ai ʻAmelika ni, ʻi he hoko ko e tamai mo e faʻē kae tautautefito ʻi he hoko ko ia ko e taki ʻi hono siasi. Pehē fakamatala ʻuluaki. Ko e ʻulungaanga ʻuluaki ʻoku ʻekeʻi ʻe he ʻEiki meia koe pea mo au ke ta hoko ko e taki faka-Kalaisi, ko ha teuteu fakalaumālie. ʻUluaki meʻa ʻoku fiemaʻu ke ta teuteuʻi fakalaumālie ʻa kitaua. Pea lau ʻa e tohi. Naʻe teuteuʻi fakalaumālie ʻe Sīsū ia ki hono misiona ʻi he māmani. ʻOku ke teuteu fakalaumālie pehē mo koe, ʻi hoʻo ʻunu ke ofi ange ki he Tamai Hēvani, ʻi he lotu, ako folofola, mo talangofua ki heʻene ngaahi fekau. Fokotuʻu mai he fakakaukau ko eni ʻa e founga ke ke mateuteu fakalaumālie ai, ʻa e foʻi ngāue ʻe tolu ko eni. Ko hoʻo lotu, ko hoʻo ako folofola, pea mo tauhi ʻene ngaahi fekau. Ko e founga ia ko ē te ta ʻunu ai ke ta maheni, mo ta vāofi pea ta ʻilo e ʻulungaanga mo e natula ʻo e ʻOtua. Ko e ta faʻa ako ko ia ʻa e folofola. ʻA eni ko ē ʻoku ʻomai ko ē haʻu muimui ʻiate au. Mei ʻosi e taʻu ia. ʻOku ou tui ʻosi e taʻu te ke fakamāʻopoʻopo ʻa e taimi naʻa ke ako folofola ai pe naʻe feʻunga pe ʻikai. Tau hoko atu e taʻu kahaʻu ke tokāteline mo e ngaahi fuakava. Meʻa ni te tau kei fai ai pē tōʻonga tatau ko ē naʻa tau fakahoko ʻi he taʻu ni, ʻi he toki lau hake pē ʻetau folofola ʻi he pongipongi Sāpate pea tau toki ʻalu ki he lotu. Fiemaʻu foki hangē ko e tefito fakaʻaonga, fakangata ʻa e angahala. Ko e hā e fanga kiʻi ʻulungaanga ko ē ʻoku ne hanga taʻofi kitautolu mei he lelei ʻoku toe lahi ange. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai e lēsoni ʻi he ʻaho ni. Tala mai leva ʻe he ʻEiki, kapau ʻoku ke hoko, fie hoko haku takimuʻa ʻoku anga faka-Kalaisi ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku fiemaʻu ha kakai takimuʻa pehē. Fiemaʻu ia ke ke teuteu fakalaumālie. Ako hoʻo folofola pea ke toki mavahe mei ʻapi. Faʻa lotu maʻu pē ki he ʻOtua, fakafoʻituitui mo fakafāmili. Pea ʻi he taimi kotoa pē ʻi ho loto. Pea ke feinga ʻaki ho lelei taha mo ho tūkuingata, ke ke tauhi ʻene ngaahi fekau. Hoko atu e lau ko ē ʻa e tohi. Fekumi ki ha fakahā ke mahino kiate koe ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa kinautolu ʻoku ke taki, pea mo e founga ʻe fakahoko ai ʻa e ngāue kuo ui koe ʻe he ʻOtua ke ke fakahoko. ʻI hoʻo hoko ko e tamai mo e faʻē ko e fatongia mahuʻinga taha ia ʻo e moʻui ko eni. Ta teuteuʻi fakalaumālie ke ta fai e ngaahi meʻa ʻe tolu naʻa ku talanoa ki ai. Koeʻuhi ke ta maʻu ha fakahā fakafoʻituitui ʻo hangē ko e lea naʻe fai ko ia ʻe he palōfita moʻui. ʻE aʻu he taimi ia ki he ʻaho ni he ʻikai ke tau malava ke matuʻuaki e ngaahi ʻahiʻahi ʻo e moʻui ko eni ʻo kapau ʻoku ʻikai ke ta mateuteu fakalaumālie. Ko e ʻuhinga ke ta maʻu ha fakahā fakafoʻituitui. Fakahā fakahangatonu ki he tamai mo e faʻē, ki he husepāniti mo e uaifi, ʻo fekauʻaki mo hona vā mo e fānau. ʻO fekauʻaki mo e kau taki honau vā ʻi hono tokangaʻi ko ia ʻo e kāingalotu. Ke ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku nau fiemaʻu. Ko e meʻa ʻoku nau manako ki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku nau fiemaʻu taha ʻi heʻenau moʻui. Pea ʻiloʻi ʻa e founga ko ia ke fakahoko ʻaki ʻa e tokoni ko ia ki he fiemaʻu ʻoku te ʻiloʻi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Kuo toe talaʻofa foki ʻe he ʻEiki ke foaki ha ngaahi meʻafoaki fakalaumālie kiate kinautolu ʻoku nau fekumi ko ē ki ai. Ko e ngaahi meʻafoaki fakalaumālie ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Naʻa ku fakalave ki ai, ʻoku ʻi ai pē meʻafoaki ʻe taha ki he tokotaha kotoa pē, tangata mo fefine, ʻoku haʻu ki he moʻui ko eni. ʻI ai e niʻihi ʻoku lahi ange he taha. Tala mai ʻe he ʻEiki, fekumi ki ho ngaahi meʻafoaki. Feinga ke ke hanga ʻo ʻiloʻi. Fakatupulaki. Pea ke fakaʻaongaʻi e ngaahi meʻafoaki ko ia, ke ke hanga ʻo tāpuekina ʻaki ha niʻihi kehe, ʻi hoʻo tuʻu ko ia mo maʻu ʻa e lakanga fakatakimuʻa. Hoko atu ʻene fakamatala. ʻI hoʻo kole ki he Tamai Hēvani he loto fakatōkilalo ke maʻu e ngaahi meʻafoaki ko eni, te ne fakatupulaki hoʻo malava ke te kātaki, ke tataki mo hiki hake ʻa kinautolu ʻoku ke tokoniʻi. Ngaahi meʻafoaki ko eni ʻoku te kole kita ki he ʻOtua. Pea kapau ʻoku ʻiloʻi ʻe he ʻEiki ko e meʻafoaki ko ia ʻe tokoni ia ki ho fatongia, ʻi hoʻo hoko ko e taki ʻi ʻapi, ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe naʻa ku talanoa ki ai, te ne lava ke foaki atu ia maʻau. ʻUlungaanga hono ua ʻoku pehē ai, ko e ngāue fakatauhi ki he fānau kotoa ʻa e ʻOtua. Ko e ngāue fakatauhi eni mo e fakasevāniti eni, naʻa tau talanoa ki ai he tohi ko ia ʻa Maʻake. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi. Naʻe tokoni fakafoʻituitui ʻa Sīsū ki he kakai, ʻo ne ala atu ke hiki hake mo akoʻi ʻa kinautolu naʻe tuēnoa, siva e ʻamanaki, pehē. Naʻa ne ʻafioʻi ʻa e natula fakalangi mo e mahuʻinga taʻengata ʻo e tokotaha kotoa pē. He ko e laumālie kotoa pē, ʻoku mahuʻinga ai e ngaahi koloa kotoa pē ʻo e foʻi maama moʻui ko eni. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga fakatuʻasino, pe fakakoloaʻia, pe fakaʻatamai, pe fakalaumālie ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha ko ia. Pea ko ʻetau ngāue hoko kau takimuʻa, ke tau anga fakatauhi, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, ʻo sio ʻo mamaʻo atu. Pe te tau sio ki he moʻui ʻa e tokotaha ko ia, ʻo ʻikai fakangatangata pē ki he meʻa ʻoku hoko ki ai ʻi he lolotonga ni. Ka tau sio atu ki he kahaʻu. Ko e foha mo e ʻofefine ia ʻo e ʻOtua. Pea fai leva ʻetau ngāue ke tokoniʻi kinautolu. Neongo ʻoku tau ʻomai e tokolahi ke tau hoko ko e taki kiate kinautolu, ka te tau lava pē ke uesia fakafoʻituitui ʻenau moʻui ki ha ngaahi lelei ke hoko kiate kinautolu fakatāutaha ʻi heʻetau ngāue fakatakimuʻa. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. ʻOfa ʻi he kakai ʻoku ke tokoni ki ai ʻo hangē ko ia naʻe fakahoko ʻe Sīsū. Lotu ʻaki ʻa e ivi kotoa ʻo e loto ke fakafonu koe ʻaki ʻene ʻofa. Fokotuʻu ha feohi fakakaungāmeʻa moʻoni. Tokoni kiate kinautolu ʻe ngali taʻengata, taʻelata. Fiemaʻu ha fakafiemālie pe ʻe ʻi ai ha ngaahi fiemaʻu pehē. ʻE tāpuekina ʻe hoʻo ʻofa siʻenau moʻui mo tokoni ke fie ʻomai ʻa e kakai kia Kalaisi. Talanoa mai eni ki he ʻulungaanga ʻoku totonu ke fakafonu ʻaki hotau loto. ʻUluaki, fakafonu ʻaki kitautolu ʻa e ʻofa faka-Kalaisi. Ko e ʻofa ʻoku talanoa ko ē ki ai, ʻa e faʻahinga ʻofa ko ē ʻoku ʻikai ke filifilimānako. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fakapone pē ʻa e nofo. ʻA e ʻofa ko ē ʻoku sio pē ia ʻo tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Neongo ʻoku te loto mamahi ko e ʻuhinga ko ʻenau meʻa ʻoku fai, ka ʻoku toe tupulaki ʻete ʻofa pea ʻōʻōfaki ʻa e ʻofa ko eni ki he tokotaha ko ia. Ko e ʻofa faka-Kalaisi ko ē ʻoku maʻu pē ia ʻi he meʻafoaki ʻa e ʻOtua ko ʻetau loto kole kiate ia. Pea toe tala mai leva he foʻi lau ia ʻa e tohi. Anga fakakaumeʻa. Anga fakafaingofua. ʻOua te ke anga fakafaingataʻa. Malimali. Lea lelei. ʻAi e lea ke tō ki lalo e leʻo. Anga fakakaumeʻa kita ki he kakai. ʻOua te te hoko ko e taki. Tatau pē hangē ʻoku talanoa he ngaahi ʻēlia kehekehe. Pea hangē ni ia kuo ke paipa koe. Kuo ke hangē ni faingataʻa ke toe lea atu ha taha ia kia koe. Faingataʻa ke toe kiʻi fakaoli atu ha taha ia kia koe. Hangē ni ʻoku faingataʻa, hangē ʻoku fuʻu vahevahe ia ʻia koe. Pea mo e toenga ko eni ʻoku ke hoko ko e taki koe kiate kinautolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Tokoniʻi ʻa e fakafoʻituitui ke fakaloloto ʻenau ului, mo fakamālohia ʻenau tui ki he Tamai Hēvani mo Sīsū Kalaisi. Ko e tokoni ko ia ʻe lava pē ia ʻo kapau ʻoku ke mateuteu fakalaumālie. Kapau ʻikai te ke mateuteu fakalaumālie ko ia, he ʻikai te ke lava koe ʻo tuʻu ʻo ala hifo ʻo hiki kinautolu. Ko e meʻa ʻe fai te ke tuʻu koe ʻo teke hake mei lalo. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e foʻi konga ko ē tohi ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Tokoni ke nau mateuteu ke fakahoko ha ngaahi fuakava, ʻi heʻenau maʻu ʻa e ouau hono hoko, poupouʻi kinautolu ke tauhi ʻa e ngaahi fuakava kuo nau fakahoko, pea mo maʻu ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo e fakatomala. Tokoniʻi ke nau ʻilo te nau lava ʻo fakalakalaka ke maʻu honau ivi malava fakalangi, ʻo tatau ai pē pe ko e hā ʻa e ngaahi pole ʻoku nau fepaki mo ia. ʻI hoʻo teuteu fakalaumālie te ke lava teuteu tokoniʻi kinautolu ke nau mateuteu fakalaumālie, ke nau hanga ʻo ikunaʻi pea lavaʻi ʻa e ngaahi challenges, ko e pole ʻe toʻo mei he lea faka-Pilitānia ko ia, pe ko e ngaahi faingataʻa ko ia ʻo e moʻui. ʻUlungaanga ʻe taha ʻoku pehē, akoʻi ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e kau taki kotoa pē ko ha kau faiako. Ko Kalaisi ko e taki māʻolunga taha ia, ko e faiako lelei taha ia. Kau ai pē mo e tamai mo e faʻē, fiemaʻu ke na hoko ko e faiako. ʻO kapau ʻoku na ʻilo pea mateuteu fakalaumālie. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Feinga ke muimui ʻi he sīpinga ʻo e Fakamoʻui ko ha faiako. ʻA ia ʻoku talanoa eni ki he faiako ko ia ʻi he founga ʻa e Fakamoʻui, pe ko e teaching in the Saviour's way. ʻOku fai foki e ako ia ko eni ʻe he kau faiako kotoa pē ko ia ʻi he siasi. Toe tala mai foki ʻe he siasi ʻi he taimi ni, ke ʻai ha kalasi pehē ki he ngaahi mātuʻa. Koeʻuhi ke akoʻi e ngaahi mātuʻa ke nau ʻulungaanga faka-Kalaisi, pea nau ako faka-Kalaisi, ʻi he founga ʻoku nau akoʻi ai ʻenau fānau, mo e feohi ko ē ʻoku nau fai mo e fānau. ʻOku ʻikai foki ke ako faka-Kalaisi hono taaʻi, hono tukiʻi pe ko hono lalaʻu. ʻOku ʻikai ko e ako faka-Kalaisi ia. ʻOku ʻikai ko e ako faka-Kalaisi ia ke kailaʻi. Pe te te kaikaila ki heʻete fānau, pe te te kapekape ki heʻete fānau, pe te te lea kovi kiate kinautolu. Pe ko e hā ha faʻahinga tōʻonga ʻoku ʻikai ke fakaʻotua ke te fai ki heʻete fānau. Hoko atu e lau ko ia e veesi. Akoʻi ʻa e tokāteline ʻo Sīsū Kalaisi mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo ʻene ongoongolelei, ʻi hoʻo lea pea mo hoʻo tōʻonga. Akoʻi ʻapisiasi, ʻoku akoʻi ʻapi. Fakataha e lea, toe tulimui atu mo e ʻulungaanga, pea ʻalu fakataha e ongo feʻikonga ʻe ua ʻo e equation ko ia, pe ko e ʻekuesa ko ia, ʻo lava leva ke ʻilo ʻe māmani ko e tokotaha koe, ko e takimuʻa koe ʻoku ke anga faka-Kalaisi. Hoko atu e lau ʻa e tohi. ʻOku ueʻi ʻe he founga faiako lelei ʻa e kakai ke fakamālohia ʻenau fetuʻutaki mo e ʻOtua, pea moʻui ʻaki ʻa e ongoongolelei, ʻo fakalakalaka ki he moʻui taʻengata. Ko hotau fatongia ko e taki, ʻoku tau hoko ai ko e faiako. Pea ʻi heʻetau mateuteu fakalaumālie, ʻoku tau lava leva ke akoʻi ʻene ongoongolelei ʻi ʻapi pea ʻi ʻapisiasi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Ko e faiako ʻi he founga ʻa e fakamoʻui ʻoku mahulu hake ia ʻi he lea pē. ʻOku kau ai ʻa e fakafanongo, mo ʻeke e ngaahi fehuʻi ʻi he founga naʻa ne fai. ʻOku ʻikai foki e faiako ko e foʻi lealea pē tama taha. Hangē ko ē ʻoku fai he ngaahi kalasi ni, lea pē. ʻOku ʻi ai e ngaahi fehuʻi fokotuʻu mai ke ngāueʻaki ke fai e feleaʻaki. Mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻenau ngaahi fiemaʻu, mo e ngaahi founga te tau hanga ai ʻo fakatōliaʻi ʻa e ngaahi fiemaʻu ko ia. Hoko atu e lau ʻa e tohi. Ko e kau faiako lelei, ko ha kau ako faivelenga foki mo kinautolu. Fakamuʻomuʻa ʻi hoʻo moʻui ʻa hono ako ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ako ʻo e ongoongolelei ko ha ngāue ia ʻi he moʻui kotoa. ʻIkai ko ha ngāue ʻoku fakaʻaho pē, pe fakauike, fakamāhina, fakataʻu. ʻOku fai e ako ko eni ʻi heʻetau moʻui hono kotoa. He te tau lava pē ke hoko ko e faiako lelei, kapau te tau hanga mahinoʻi pea ʻiloʻi e ngaahi tefitoʻi moʻoni, mo e ngaahi tokāteline ko ia ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ke fai ʻaki ʻetau fakahinohino. ʻI he ngaahi talanoa ko ia ʻoku ou fai ʻe au ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻoku ou faʻa ʻalu au ʻo ʻeva holo ai, pea ʻi he ngaahi pōtalanoa pē ʻoku ou fai mo ha niʻihi kehe. ʻOku ou loto maʻu pē ke u hanga tokua ʻo haʻi fakafolofola ʻa e fakamatala ko ia, ko e meʻa pē ʻoku hoko he moʻui fakaʻaho. Ka ʻoku ʻi ai pē hono fakataipe ʻona ʻi he folofola. Ko e ʻuhinga ke te hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki mo e meʻa ʻoku ne fakaʻamu ke tau fai ʻi he taimi te tau fehangahangai ai pea mo ha meʻa pehē ʻi he fononga ʻoku tau fai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Faiako mei he folofola mo e lea ʻa e kau palōfita ʻo e ngaahi ʻaho kimui ni. Fakaʻaongaʻi eni ʻi ʻapi, ʻapisiasi, ʻi ha faʻahinga feituʻu pē. ʻE fakavaʻe hoʻo faiako, mo hoʻo ako, pea mo hoʻo akonaki ʻi he ngaahi folofola mo e lea ʻa e kau palōfita moʻui. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. Manatuʻi ko hono malangaʻaki ʻo e folofola ʻoku mālohi ange ia ʻene ngāue ʻi he fakakaukau ʻa e kakai ʻi ha toe meʻa. Hangē ko ʻene lea naʻe fai ko ia ʻe ʻEletā Boyd K. Packer. ʻI he taimi ʻoku tau mahinoʻi ai e tokāteline mo e ongoongolelei, ʻoku ne hanga ia ʻo liliu ʻetau ʻulungaanga mo ʻetau tōʻonga. Pe ko ʻetau attitude mo ʻetau behavior. ʻOku ʻuhinga ia he ʻikai toe ha meʻa ia ʻe vave ange hono liliuʻi koe ʻetau fānau. ʻIkai toe ha meʻa ʻe vave ange hono liliuʻi fakafoʻituitui koe. Pea mo ho hoa. He ʻikai toe ha meʻa ʻe vave ange liliuʻi e kau Fineʻofa ko ē ʻoku ke hoko ko e taki kia nautolu. Pe ko e kōlomu ʻa e Puletapu ʻoku ke hoko ko e taki kiate kinautolu. Ka ko hoʻo hanga ʻe koe, talanoa eni kia koe mo au, ʻo mahinoʻi ʻa e ngaahi folofola, tefitoʻi moʻoni mo e tefitoʻi tui. Pea liliuʻi ʻe ia hota ʻulungaanga, pea sio mai ʻa e niʻihi hota ngaahi ʻofaʻanga ʻoku ofi taha kiate kitaua, mo ha niʻihi kehe ki he liliu ko ia, pea nau ʻiloʻi leva ʻa e tupuʻanga ʻo e liliu ʻoku hoko, koeʻuhi ko e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. Hoko atu e lau ʻa e veesi, ʻa e tohi. Fekumi ʻi he ivi tākiekina ʻo e Laumālie ʻi hoʻo teuteu ke faiako. ʻOku ʻave ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e moʻoni ki he loto mo e ʻatamai ʻo kinautolu kia koe. ʻOku fakahoko totonu eni ʻi ʻapi. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fakahoko ai ki he fānau, tau fakahoko ʻi he ivi ʻo e Laumālie, ʻoku ne hanga ʻo ʻave ki he loto. Ko e taimi ʻoku tau kaila ai ʻoku ʻikai ke ongo ha meʻa ki he fānau. ʻAho ʻe taha naʻa ku lele ai ʻo ʻave hoku kiʻi ʻuhiki fefine ki he ngāue. Pea naʻa ma talanoa atu he meʻalele, ʻeku ʻalu ko ē ke tuʻu ki he ngāue. Naʻa ku ʻilo ʻoku faingataʻaʻia ʻa e ʻuhiki ko eni ʻi heʻene nofo. ʻIkai ke ngata he faingataʻaʻia heʻene vā mo hono mali, hono husepāniti, ʻi he anga ʻene ngāue, ʻa e fanga kiʻi moʻua ko ia ʻoku fiemaʻu ke totongi, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻo e moʻui. Naʻe angi mālohi mai ki hoku laumālie mo hoku ʻatamai ke u lea ki he ʻuhiki ko eni ʻo fekauʻaki mo e mahuʻinga, mo e moʻoni ko ia, mo e ngaahi tāpuaki ʻo e totongi ʻo e vahehongofulu. Naʻa ku ongoʻi ke u lea ange ki ai. ʻI he taimi naʻa ku lea ai ki he ʻofefine ko eni, pea ne fakatokangaʻi ʻeku mokulukulu hoku loʻimata, naʻa ku ongoʻi ʻa e molū ʻa e loto ʻo e ʻuhiki ko eni. Naʻa ku ongoʻi naʻe ala e Laumālie ki ai, ʻo ne talaange ki ai, fakamoʻoniʻi ʻa e meʻa naʻa ku talaange. Pea naʻe palōmesi mai ʻa e ʻofefine ko eni te ne totongi ʻene vahehongofulu. ʻOku ne talanoa fiefia ʻi he ʻaho ni ki he ngaahi lelei ʻoku ne sio mata ki ai. Koeʻuhi ko e tokoni ʻa e Laumālie naʻe fai kiate ia. ʻI heʻetau hoko ko e taki mo e faiako, tau feinga maʻu pē ke tau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, hono ivi mo hono mālohi, pea lava he ko ia te ne hanga ʻo liliu ko ia ʻa e loto ʻo e kakai. ʻO hangē ko ia naʻe lea ki ai ʻa Molonai, ko kinautolu ʻoku nau lau ʻa e Tohi ʻa Molomona pea fie ʻilo ki hono moʻoni, kapau te ke tūʻulutui pea kole fakamātoato ki he ʻOtua, te ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi ʻa hono moʻoni ki ho loto, mo ho ʻatamai, mo ho laumālie, ʻi he ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e founga ia ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau fakahoko ʻetau ngāue fakatakimuʻa. Hoko ʻoku pehē ai, kapau ʻoku uiuiʻi pe vahe koe ke ke puleʻi ha fakatahaʻanga pe activity ʻa e siasi, fakapapauʻi ʻoku mahino mo tonu fakatokāteline ʻa e meʻa ʻoku akoʻi. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau ʻita ko ē ʻete fakakaukau. ʻOku fiemaʻu ke tau hangē ʻeta akoʻi ʻa e tokāteline ko ia ʻa e ʻOtua ʻi he faiako ko ia mo e founga takimuʻa ʻoku te ngāueʻaki. Konga ko eni ʻoku pehē ai, pule ʻi he māʻoniʻoni. Pehē ai, naʻe fakahā ʻe he ʻEiki kuo pau pē ke ʻi ai ha kau palesiteni pe kau ʻōfisa pule. ʻOsi talamai ʻe he ʻEiki, kuo pau pē ʻa e niʻihi hono siasi te nau hoko ko e kau taki. He ʻikai ke pehē ke tau kāingalotu kātoa, pe ʻikai ke tau taki kotoa. ʻE ʻi ai pē niʻihi ʻe hoko ko e kau taki. Pea hoko atu ʻene fakamatala pē. ʻOku tokangaʻi ʻe kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, ʻa e ngaahi tafaʻaki ʻo honau fatongia hangē ko ha kōlomu pe uooti. Ko e ngaahi houalotu kehe ʻi he siasi ʻoku kau ai Fineʻofa, Finemui, Palaimeli, Lautohi Faka-Sāpate, taki mo kinautolu ʻe he maʻu mafai pule. ʻOku uiuiʻi, vaheʻi mo foaki ki he kau taki ko eni ʻa e mafai kuo ʻoange ʻe ha taha kuo ne maʻu ʻa e ngaahi kī kotoa ʻo e lakanga fakataulaʻeiki. ʻI he siasi ʻoku ʻi ai e ngaahi lakanga fakatakimuʻa kehekehe. Pea ʻoku ʻi ai leva e niʻihi ʻoku nau tokangaʻi ha kulupu pe ko ha houalotu. Pea ʻi ai leva e tama ʻe taha ʻoku ne maʻu ʻe ia ʻa e mafai mo e kī fakakātoa ki hono tokangaʻi, ki hono fakafehokotaki, ki hono fakatahaʻi, ki hono fakaleleiʻi, mo e ngāue ke tupulaki ʻa e ngāue ʻa e kau taki ko ia ʻi lalo ʻiate ia. ʻI he uooti ko e pīsope, ʻi he siteiki ko e palesiteni ʻo e siteiki. Pea leva mo e niʻihi ko eni ʻoku nau ngāue ʻi he ngaahi fatongia ko eni. Hoko atu e lau ko ē ʻa e tohi. ʻOku ngāue ʻa e maʻu mafai pule kotoa pē ʻi he malumalu ʻo ha taha kuo ne maʻu ʻa e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, ʻa ē naʻa ku talanoa ki ai. ʻOku ʻomai ʻe he faʻunga ni ha laine maau mo mahino ʻo e fatongia mo e taliui ʻo hono fakahoko ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki. Mai ʻe he ʻEiki e founga ko eni ke maau ʻene ngāue. ʻIkai ke fehopopokaki. Ko e lipooti ʻoku ʻalu pē he laine. Ka ha meʻa ʻoku ke mamahi ai ʻoku ʻalu pē he laine. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hano laine fetuʻutaki. pe ko hono laine fakapuletapu. Pau pē ke tau fou ʻi he ngaahi laine ko eni. Hoko atu e lau ko ē ʻa e tohi. ʻOku ngāue ʻa e maʻu mafai pule kotoa pē ʻi he malumalu ʻo ha taha ʻoku ne maʻu ʻa e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki. Ko e kātoa e kaungā he uōti, ko e pīsope ʻoku hoko ko e pule ko ē ki ai. Ko e pīsope leva ia, ko e tama ko ē ʻoku maʻu mafai pule ko ē māʻolunga ange ai, ko e palesiteni ko ē ʻo e siteiki. Palesiteni ʻo e siteiki ki he taki fakaʻēlia, taki fakaʻēlia ki he kau palesitenisī ko ia ʻo e kōlomu ʻa e kau 70 ko ia, ʻoku haʻu mei ai e tama ko ia, pea ʻalu leva ai ki he kōlomu ʻa e kau ʻaposetolo, pea mo e palōfita mo honau tokoni. Ko e laine mafai ia naʻa ku talanoa ko ē ki ai. Hoko atu. ʻE lava ʻe he maʻu mafai pule ʻo vahe ki ha taha kehe ha ngāue fakataimi ke ne tokangaʻi hangē ko eni, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha houalotu ʻa e Fineʻofa ʻaho Sāpate, ha palesiteni ʻo e Fineʻofa te ne vahe ki hono tokoni ʻuluaki ke ne tokangaʻi ʻa e fakataha. ʻOku ʻikai ke faingataʻa pē eni ʻi ʻapisiasi. Tau nofo fakafāmili, te tau lava ke vahe ki he fānau ʻa e ngaahi ngāue ko ia ke fekoekoeʻi pea maʻa ʻa e ʻapi ʻoku tau nofo ai, pea toe maʻamaʻa ange ʻa e ngaahi ngāue kehekehe ʻoku fiemaʻu ke fai he ʻapi. Ko e meʻa ʻoku tau ʻoange ai e ngaahi chores ki he fānau. ʻA e fanga kiʻi ngāue ko eni. Ko hotau fatongia ʻoku tau ko e kau taki, ke tau vahe ange ʻa e fanga kiʻi ngāue ko eni ki he niʻihi ko ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi. ʻE fakapapauʻi ʻe ha taki ʻoku ne tokangaʻi ha houalotu fakatahaʻanga pe ʻekitivitī ʻa e siasi ʻoku fakahoko ʻa e ngaahi taumuʻa ʻa e ʻEiki. ʻI hono fai eni ʻe muimui ai ʻa e taki ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e ongoongolelei, ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e siasi, fakahinohino ʻa e Laumālie. He ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e siasi ko eni ʻoku ʻi ai hono taumuʻa, ʻoku ʻi ai hono kaveinga. Mōsese vahe 1 veesi 39, ko e taumuʻa ngāue ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au, mo ʻene fānau kotoa pē ʻi he moʻui ko eni. He ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻenau taumuʻa ngāue, ngaahi houalotu ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi taumuʻa ngāue. ʻOku mahuʻinga foki ke akoʻi ki he fānau ʻoku tau ʻoange e fanga kiʻi ngāue, ʻa e ʻuhinga ʻoku nau fai ai e fanga kiʻi ngāue ko ia. He ko e taumuʻa ʻetau nofo fakafāmili, ke fakaʻofoʻofa pea maʻa hotau ngaahi ʻapi ʻi fale pea mo tuʻa. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e lahi e fale ʻoku tau nofo ai. ʻIkai ke fiemaʻu ke toki maʻa pē kapau ʻoku tau nofo he fale fakaʻofoʻofa mo lahi. Ko e hā pē fale ʻoku tau nofo ai, ʻoku akoʻi ki he fānau ke nau ʻiloʻi, ko e anga ko ia ʻa e tokoni te nau fai, ko hono taumuʻa e ngāue ʻoku ʻoange ki ai, ke hoko ʻapi ko e konga pē ʻo hēvani ʻi māmani. Ko ʻeku tui ko eni ʻe kāingalotu, ʻe peesi ko eni hunuaki. ʻOku toe konga lalahi ʻe ua ʻo ʻi he konga ʻoku ou lau ki ai, ka ʻoku ou sio ki he taimi ʻoku ʻosi feʻunga ʻetau fetalanoaʻaki ko ē he pō ni. Ko e fakaikiiki ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻoku maʻu ʻi he tohi fakahinohino fakalūkufua ʻi he vahe ko ia hono fā. ʻI he efiafi ni ʻoku tau talanoa fekauʻaki mo e tefito fakaʻaoniu ko ē ke fakangata ʻa e angahala. ʻOku tau lava ke fakangata ia ʻi he founga ko eni. Ke tau hoko ko ha taki, ko ha tamai mo ha faʻē, pe ko ha taki ʻi ha faʻahinga kautaha lotu ʻoku anga faka-Kalaisi. Pea tau aleaʻi leva e ngaahi meʻa ko ē te tau lava ke fakahoko fakaʻaho ʻi heʻetau moʻui, ke tau ʻulungaanga faka-Kalaisi ai. Ke lava ke tau ngāueʻaki ʻetau founga fakatakimuʻa ʻoku fakavaʻe ia ʻia Kalaisi, ke fakafonu hotau loto ʻaki ʻa e ʻofa faka-Kalaisi. Ke ne hanga ʻo taʻofi ʻa e kakai ʻoku tau hoko ko ē ko e taki kiate kinautolu, ke nau loto mamahi pe te nau ʻita pe te nau fai angahala, ka tau tokoni heʻetau hoko ko e ʻulungaanga fakatakimuʻa faka-Kalaisi, ke fakangata ʻa e angahala ko ia pe ko e ʻulungaanga ko ia ʻoku faingataʻaʻia ʻoku nau feohi mo ia, ʻi heʻetau hoko ko ia ko e taki faka-Kalaisi. Pea lava ke mahino kiate koe pea mo au, ko e fononga ʻo e moʻui ko eni ia, ʻoku ʻi ai hono ngaahi peau ʻoʻona. ʻOku ʻi ai mo hono ngaahi matangi mālohi. Pea ʻoku ʻi ai mo e taumuʻa ʻo e folau ia ko eni. ʻO hangē ko ia ʻoku tau fononga ai he hala ko ia ʻo e fuakava, ke maʻu hotau hākeakiʻi pea mo hotau fakamoʻui. Ka ʻi he ngaahi peau mo e ngaahi matangi mo e ngaahi haʻahaʻa kehekehe ko ia ʻo natula, tala mai ʻe he ʻEiki ia, te u lava au ke fononga fakataha pea mo koe. Te u lava au ʻo lea ki he ngaahi ʻelemēniti ʻo natula. Te u lava au ʻo fakanonga e ngaahi matangi pea mo e ngaahi peau ʻo hangē ko ia naʻa ne fai ʻi he vaka ko ē naʻe folau ai ko ia ʻa e kau ʻaposetolo he tahi Kāleli. ʻI hono fā ko ia ʻo e leʻo, naʻe toki hāʻele mai ki he fakahivai. ʻI heʻenau faingataʻaʻia ʻamanaki te nau mate, ʻo ne lolomi ai e peau mo e ngaahi matangi. Tala mai he ʻEiki ia, ʻoua te ke ilifia, ʻoua te ke foʻi, ʻoua te ke manavahē, ʻoua naʻa ke pehē ʻoku ke tokotaha pē. He naʻe ʻomai koe pea mo au ki he moʻui teuteuʻanga ko eni, ke fakapapauʻi ai ʻoku ta feʻunga, ke ta ʻalu hake ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻo nofo ʻi hono nima toʻomataʻu. Ka naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo liʻaki kitaua ke ta tuēnoa. Naʻa ne tala mai te u ʻoatu e maama ʻo Kalaisi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hanga ʻo huluhulu ke hoko e kāpasa ko e Liahona ki hoʻo moʻui. Ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa taimi ʻoku ke tuēnoa ai. Te ke lava ke kole mai kiate au ʻi ha faʻahinga taimi pē. Te ke lava haʻi koe kiate au ʻaki e ngaahi fuakava ʻoku ke fai, ʻi hoʻo fakahoko e ngaahi ouau fakapuletapu ko ē ʻoku tau fakahoko ʻi he moʻui ko eni. ʻI he ngaahi founga leva ko ia, te tau lava ke fakangata ʻa e ngaahi ʻulungaanga taʻefeʻunga ko ia ʻoku ʻikai ke hōifua pea houhau ai ʻOtua kia koe pea mo au. Pea lava leva ke hoko ʻa e ʻOtua ko e kapiteni ia ki he vaka folau ʻoku ta folau ai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.